Batuk berdarah adalah kondisi yang memerlukan perhatian medis, tetapi beberapa tumbuhan telah dipercaya sebagai obat alami yang dapat membantu. Salah satunya adalah daun jati yang dikenal karena sifatnya yang dapat meredakan peradangan pada saluran pernapasan. Mengolah daun jati dengan cara merebusnya dan mengonsumsinya sebagai teh ternyata dapat memberikan manfaat bagi kesehatan. Selain itu, mengkudu juga banyak digunakan dalam pengobatan tradisional. Buah ini mengandung banyak nutrisi dan senyawa bioaktif yang dapat mendukung sistem imun. Mengonsumsinya secara teratur akan membantu tubuh melawan infeksi dan mempercepat proses penyembuhan. Terakhir, pecut kuda. Tumbuhan ini terkenal dalam mengobati batuk berdarah. Ekstraknya dianggap efektif untuk meredakan gejala, dan penggunaannya dalam bentuk ramuan herbal dapat menjadi pilihan yang alami dan menyehatkan. Kombinasi dari tumbuhan ini dapat membantu menjaga kesehatan pernapasan.